Aji sabo pari ase, mohan logote Celerio ekta ahina ase. Itu laga sabo pare yate kiman bend hoi jaise. Itu jaga tu ekdom straight thake de, level te thake, to itu bitor te gusi jaise, same itu side bi gusi jaise. Mohan itu ke tani na sida kuribole ase, sida kuri na aro sob install kuribole ase. Bumper khan bi bend hoina ase, itu bi sida kuribole ase. To sathi khan, finally dent la complete hoise. To eta painting te di kena ase gari. To painting te ki kurise, tahan rough mari kena, paper mari na, surf pani para bhal para dhulai ase. Ki karne koile, yate oil thakise koile to putting to bhal para nabohibo, aro phuli kena ulai jabo, bubbles nisna ulabo. To etu side bi sabo pare, etu side te bi kati ase tai sand paper para, ekdom mehin paper para. Etu side te bi ase, etu side bi kati na surf pani para dhulabo. Aro etu fender te ase. Apni khan sabo pare, Celerio to final paint hoi jaise. Aro apni khan painting la kiba to sabo pare, finishing to. Bumper te bi marise, hoile touching marise de bumper te to. Aro bonnet to full ase. Etu side fender sabo pare. Etu side la fender sabo pare. Etu piche dorwaja sabo pare. Etu wala to mara nai de. Etu to olop iron color ase, kile koile purana ase, aro etu to notun ase. To moi jina ki koise, olop din cholaise koile to aro etu bi same color te ahi jabo. To log pabo next video te. Chalo.